الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün dahi आज भी geçen hutbemin konusu devam edecek. Daha önce beyan edilen konuları daha fazla izah edeceğim. Yahut onların en iyi neticeleri elde etmek için çaba etmenin başka yolları nelerdir? Hangi yollarla bunları elde edebiliriz? Ve bunun vasıtasıyla bir cemaatin büyük bir kısmında iyilik yapabiliriz. İşte bu konuda ben biraz daha beyan edeceğim. Geçen iki hutbede bu konuyu detaylı olarak beyan ettim ve şu açık oldu bize ki ameli ıslah için 3 şey insanda eğer olursa ameli ıslaha acele bir şekilde ve güzel bir şekilde olabilir. Yani kuvveti iradi ki din bakımından bakılırsa imanı kuvvetlendirmek. İkincisi bilgisel eksikliği gidermek ve üçüncüsü ameli kuvvetin eksikliğini gidermek. Söylediğim gibi bugün bazı başka yönlerini beyan edeceğim. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh onlara detaylı olarak beyan etmiştir. Ben oradan bazı konuları alacağım. Fakat bugün beyan edeceğim konular hakkında ben yalnız şunu söylemek istiyorum. Bizim murabbilerimiz, bizim bilginlerimiz, ulemalar ve bizim görevlilerimiz ve amirler ki nasihat etme fırsatı ellerine geçer yahut onların görevi budur. İslah etmek. Ve yan kuruluşların görevlileri dahi bunun kapsamındadır. Özellikle bunları gözlerinin önünde bulundursunlar ki cemaatin fertlerinin ameli ıslahı içinde kendi karakterlerini oynayabilsinler tam olarak. Bu konuda birçok şey ben cemaatin önüne zaman zaman beyan ediyorum ve şimdi MTA vasıtasıyla cemaatin üyeleri her nerede olurlarsa olsunlar eğer MTA vasıtasıyla MTA seyrediyorlarsa, irtibatları varsa onlar benim sözlerimi dinlerler ve Allah-u Teala'nın lütfuyla onun etkisi yine olur. Etkisi dahi olur onlar üzerinde. Yahut en az çok büyük sayıda insanlar bundan etkilenirler. Fakat murabbiler, amirler ve görevliler bunların görevidir ki işlerini bu şekilde yapsınlar ki bu mesaj ve bu arada yapılan programlar sık sık cemaatin önüne çıksınlar ki her Ahmedi'nin zihninde onun amel dairesi tam olarak açık olsun ve belli olsun ve yerleşsin. Onun için bu pek önemli bir konudur. Onun için sorumlulukları elinde bulunanların bunları daima gözlerinin önünde bulundurmaları lazım. İslah konusuna gelince daha önce de zikredildiği gibi kuvvet-i iradiyi kuvvetlendirmektir ilk olarak. Yahut ikincisi imandır. Ki onu yaratmak için peygamberler dünyaya gelirler. Ve taze ve zinde mucizeleri gösterirler. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh der ki bizim cemaatimizin elinde Allah-u Teala'nın taze mucizelerinin o kadar fazla bir sayısı vardır ki
क्या buna इस सामान के bu kadar değil, hatta ona eşit değil, ona yakın dahi başka malzeme diğer insanların elinde yoktur. Ve İslam dışında hiçbir mezhep, hiçbir din yoktur ki onun elinde, onun kapsamında Allah-u Teala'nın taze kelamı, zinde mucizeleri ve onun varlığını yaratan mucizeler ve alametler bulunsun. Ki insanın kalbini her çeşitte kötülüklerden temizlesinler. Ve Allah-u Teala'nın marifetiyle onları doldursunlar. Fakat bu imana rağmen इस ईमान के ve bu taze ve zinde mucizeleri rağmen niye bizim cemaatimizde zaaf vardır? कमजोरी Bu konuda Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh मौलवी ने kendi düşüncesini ileri sürmüştür. Sebep şudur ki cemaatin ulemaları, vaizleri ve murabbiler ने bunu yaymaya tam olarak dikkat etmemişlerdir. Bu Hz. Müslim Mevud'un bu sözü bundan 75-76 sene nasıl doğruysa bugün dahi doğrudur. Bunun üzerinde düşünmek lazım. Ve biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından uzaklaştıkça buna tam olarak plan yaparak dikkat etmemiz gerekir. Müslim Mevud'un bu sözü bugün dahi dikkate şayandır. Sebep nedir? Ki vefat-ı Mesih üzerinde bunlar konuşurlar kuvvetli bir şekilde yahut itiraz edenlerin itirazları üzerinde referansları ileri sürerler निकाल कर çıkararak जो उनके ve itiraz edenlerin büyüklerinin sözlerini çıkarıp onların önüne koyarız ve onların ağzını sustururuz, kapatırız. इतनी कोशिश Bu kadar çaba cemaatin üyelerinin önünde cemaatin gerçek doğru talimatını ileri sürmek için sarf edilmemiştir. या कम Yahut ulemalar tarafından, en azından ulemalar tarafından olmuyor. Bunun neticesi şudur ki cemaatimizde öyle insanlar vardır ऐसे लोग तो मिल जाएं ki vefat-ı Mesih'in delillerini bilirler. कि दलाइल जानते हैं Molla'nın itirazlarını susturucu cevap verebilirler. दे सकते हैं Her nerede görürseniz görün. अभी आप देखें Bazı kanallar बाज के üzerinde yahut internet üzerinde Mollaların itirazlarının cevapları vardır. उनके जवाब Ve bazen दफा çok güzel bir şekilde bu cevaplar bir Ahmedi dahi verebilir. Bana dahi bazı kimseler televizyon vasıtasıyla rapor gönderirler. बारे में रिपोर्ट भिजवाते हैं Ve kendi cevaplarını dahi yazarlar. बात भी लिखते हैं Ve onların cevapları dahi çoğu kez güzel ve bilgisel olurlar. Bilgi dolu olurlar. O bakımdan बस इस लिहाज से तो biz silahlarla donatılmışızdır. Ellerimizde silahlar vardır. Fakat öyle insanlar çok azdır ki bilgi sahibi olsunlar ki şu bilgiye sahip olsunlar ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam önümüzde Allah-u Teala'yı nasıl önümüze koymuştur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam marifet ve ilahi sevgiyi elde etmenin ne yollarını beyan etmiştir. Ona yaklaşmanın उसका कुर्ब हासिल करने की hangi kelimelerle dikkatimizi çekmiştir. Yüce Allah'ın taze kelamı ve onun mucizelerini, alametleri nasıl bir büyük bir şanla kendisine belli oldu. Onun için bazen öyle dahi olur. ऐसा भी हो जाता है Adamın birisi vefat-ı Mesih'e inanır. तो मसीह का तो कायल है Onun delilini dahi bilir. उसकी दलील भी जानता है Anne babanın verasetinde विरासत में Ahmedi olmuştur. लेकिन Ahmediye cemaati dahi kendisine nasip olmuştur. Fakat bütün bunların bilgisine sahip olmasına rağmen bunları bildiği halde दूसरी तरफ diğer konuları bilmeyişinden dolayı imanında zaaf olur. चोरी पैदा हो जाती Demin ettiğim ki Allah-u Teala marifeti है अल्लाह की मार्फत nasıl elde edilir? Yahut Allah-u Teala'nın taze kelamının mucizeleri ve alametleri bunları elde etmenin yolları
bunu bilmez. Onun için imanı zayıf olur. कमजोरी पैदा हो जाती है। İman dahi sersemlenir. Fiili zaaflar söz konusu olur. Onun için बस बेशक vefat-ı Mesih konusunda kuvvetli olur थोड़ा पक्का होता bu meselede. Ancak है, लेकिन bu konuyu bilmek neticesinde ameli olarak ıslah edilemez. Onun için bu bakımdan इस पहलू से cemaat arasında bazı yerlerde zaaf görmek mümkün. Onun için cemaatin ulemaları buna dikkat etmedikçe ulemalar ve amirler ve diğer görevliler ki onların sorumluluğudur cemaatin önüne kendi पेश करने örneklerini ileri sürmek ve cemaati ıslah etmek. Onlar buna dikkat etmedikçe nasıl dikkat etmeleri gerekiyorsa öyle dikkat etmedikçe ve cemaatin her üyesine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş बेसत gayesiyle birlikte के साथ onunla birleştirmeye çalışmadılarsa ki nasıl çaba sarf etmenin hakkı ise o kadar çaba etmedikçe onun için cemaatin bir kısmı ameli ıslah edemeyen जमात में cemaat içinde kalacaktır bilgisizliğinden dolayı. Bunu bilmemiz gereklidir. Ve muhasebe etmemiz lazım ki biz görelim. Aramızdan kaç kişi vardır? Şu zevkleri olan ki Allah-u Teala'nın ibadetini yapsınlar. Ramazan'da रमजान में bir ay değil एक महीना नहीं yahut bir defa itikaf oturarak sonra yıl boyunca फिर सारा yahut या कई साल onu इसका इजहार करके नहीं izhar ederek değil müstakil bir şekilde bu zevki kendi üzerine alarak लागू करके Allah-u Teala'nın yakınlığını elde तौर पर हासिल हो etmek için aramızdan kaç kişi vardır ki Allah-u Teala से अल्लाह ताला onları severek प्यार का सलूक करते dualarını kabul eder. उनसे बोलते Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanarak वो मानकर böyle bir yüksek seviyeye ulaşmak yahut ulaşmaya çalışmak her Ahmet'in görevidir. अहमदी का फर्ज Kısacası inkılap budur. तो वो इनकलाब İslam'ın yeniden ihya edilmesi için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yaratmak için geldiydi. करने के लिए आए Eğer gerçekten Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın seviyesi का मुकाम her birisi onu bilirse हर एक को मालूम ve geliş gayesini tamamlamak için her Ahmedi'de bir sancı olursa eğer biz bilirsek ki Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde इस्लाम के हाथ पर ne kadar büyük mucizeler göstermiştir ve kendisine inananlardan birçok insana mucizeler vermiştir. Eğer bunu bilirsek o zaman aramızdan her birimiz o makama ulaşmaya çalışacak ve çaba sarf edecek. कोशिश कर यहाँ उससे भी Ve ondan sonra onunla da onun vasıtasıyla bu mucizeler gerçekleşsin ve herkes onu görebilsin. İman kuvvetinde bir yeni bir şan ortaya çıksın. जिसके जरिए Onun vasıtasıyla öyle kuvveti iradi söz konusu olsun ki Allah-u Teala'ya yaklaşmak için belli bir coşku yaratsın. Kısacası Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın तो इस्लाम के bu zamanda, bu çağda ज़माने में mucizelerini निशानात जिनका Allah-u Teala şimdiye kadar göstermeye devam etmiştir. Bizim kalbimizde हमारे दिलों में onlar bir ışık वाला होना चाहिए uyandırırlar, ışık yaratırlar. Bir ışık yakar अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल ve yakmalıdır da ki biz de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Efendisinin bereketiyle की बरकत के तुफैल onun her örneğini kendimize uygulayarak लागू कर Allah-u Teala'nın lütfundan öyle bir seviyeye ulaşalım ki orada Allah-u Teala bize ताला bizimle belli bir sevgi göstersin. Biz maddiyatı eşyalarda diğer insanları kopya ederiz. नकल करते हैं Birinin güzel bir şeyini görerek onu elde etmek için तो हासिल करने की etmeye çalışırız yahut या कोशिश çaba sarf ederiz ve birçok yola başvururuz. इस्तेमाल करते हैं Ve bu konuda और इस मामले में her Ahmedi, her insan kendi düşüncesine ve çabasına göre पहुंच के मुताबिक
amel etmek için yahut kopya etmeye çalışır. कोशिश करते हैं। कोई किसी का मसलन Mesela güzel elbise giymiş olur. वो देख ले, Adamın birisi onu görürse başkası arzusu olur ki o da aynı elbise sahip olsun. Başka bir şey görürse onun arzusu doğar. Şimdi televizyonda dünya birbirlerine o kadar yaklaştırmıştır ki artık तबका तो अलग रहा, fakir insanlar dahi çaba sarf ederler रात भी ये कोशिश करते हैं ki hayatımın filan kolaylığı dahi bana nasip olsun, filan dahi bana nasip olsun. Ortak bir kısım bir yana. टीवी Televizyon dahi olsun, buzdolabı dahi olsun, filanın elinde vardır, o da benim gibidir. वो भी तो मेरे जैसा है Bunlar düşünmezler ki eğer filan कि अगर yahut Zeyd adlı mesela birisi bunlara sahip olduysa, başka birisi bir arkada akrabası kendisine hediye olarak verdiyse तो मुझे benim buna hırs göstermemem lazım. फौरन ये Hemen borç almaya çalışırlar. Filanın elinde varsa benim elimde dahi olsun derler. Ve daha sonra borça girerler. Yahut bazı kimseler bu iş için इस काम के लिए bazı yerlerde yazılı olarak ricada bulunurlar. Cemaatin görevidir ki kendi kaynaklarının içinde ihtiyaç sahibi olanların ihtiyaçlarını gidersin. Ancak लेकिन rica edenlerin खास देने वालों को özellikle Pakistan'da ve diğer fakir ülkelerde मालिक caiz gereksinme için irticada bulunmalı, rica etmelidirler. Aynı şekilde उसी तरह daha güzel मुआशी iktisat durumunda vardır. Onları görerek kendileri dahi bazı şeyleri naklederler. नकल करते हैं, Bir güzel bir koltuk gördüyse onu elde edelim diye dediler. Yeni bir model televizyonu gördüler, onu elde edelim dediler. ये और Ya diğer cihazlar vardır, onları elde etmeye çalıştılar. ख्वाहिश हुई या कारें कर्ज ले Bazen arabayı dahi satın alırlar borca girerek. तो जिम्मे Şunu dahi söyleyeyim, bugün dünyanın iktisat bozukluğunun के हालात हैं, büyük bir sebebi उनकी एक बड़ी वजह nakıl ederek bu kolaylıkları elde etmek için alınan borçlardır. Faiz bir lanettir. चीजें लेने को ये भी देखते कि ये İnsan onları nereye götürecek? Kısacası bu eşyaları खरीदना almak yahut faiz ile borç almak insanları parasız bırakmıştır. बहरहाल ये बात हो रही है Kısacası kopyadan bahsediyorduk. दुनियावी İnsanlar maddiyatı eşyalar için kopya ederler ve ya kendi onurlarını feda ederler yahut da दिवालिया होकर parasız kalarak kendi bütün malını zayi ederler. Maddiyatçı şeylerde kopya yapmakta fayda az ve zarar fazladır. लेकिन दीन के मामले Ancak din konusunda kopya ve में बनने की कोशिश Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl beyan ettiyse öyle olmaya çalışmak. हमारे सामने Bu zamanda bizim önümüze bir örnek koymuştur Mesih Muhammed Aleyhisselam. Hatta aramızdan çoğu बहुतों ने o eshabları dahi gördük बाबा को भी देखा हुआ ki Allah-u Teala'ya yaklaştılar. लेकिन उन्होंने कायम किए Onlara kopya etmeye çalışmıyoruz biz. Ki zarar जबकि नुकसान burada söz konusu değil. Aksine faydadır. ही फायदा है, Öyle bir faydadır ki ये ऐसा है hiçbir ölçüyle onları ölçemezsiniz. नापा नहीं जा सकता Sebep nedir ki biz bunlara kopya etmiyoruz? Ki onlar hayırda जो नेकियों में ileri adım atmanın kopyasıdır. Açıktır ki ya biz कि या तो हमें bunları tam olarak bilmiyoruz, bilgi sahibi değiliz yahut bilgi verilmiyor bize. Onun için biz hissetmiyoruz. Yahut o kadar az bilgimiz vardır ve o kadar fazla zaman sonra bize bilgi verilir ki biz unutuyoruz. भूल जाते हैं Ki Allah-u Teala kendi taze mucizelerini bugün dahi göstermektedir. दिखा रहा है Neticede
bizim dikkatimiz sanki yok gibi olur. Ki maddiyatçı şeyler için biz televizyonda, gazetelerde 10 defa reklam görüyoruz. और दिमाग में बात बैठ जाती है, Mutlaka bunu da elde etmeye çalışacağım diyoruz. लेनी है, हासिल करनी है, Ve eğer birisine akıl verilirse समझाया जाए yahut birisi derse ki कोई वैसे ही कह buna ne gerek vardır senin eğer imkanın yoksa, hemen der ki फौरन जवाब मिलता है कि क्या गरीब की जज्बा fakirin hisleri olmaz mı? बात नहीं होती, Bizim hislerimiz yok mu? Bizim çocukların hisleri yok mu? क्योंकि जज्बात नहीं है, Ki bizim de elimizde bu şey olsun, eşya olsun. लेकिन ये जज्बात Ancak bu his, bu işin için ortaya kalkmadılar ki ilhamın zikrini duyarak arzu olsun ki bizimle dahi कि हमारे से भी खुदा ताला का Allah-u Teala bizimle dahi konuşsun. Bizim için dahi Allah-u Teala mucizeler göstersin. Ve kendi sevgisiyle bizi lütfetsin. Bu düşüncenin büyük bir olmayışının büyük bir sebebi şudur. Bizim ulemalarımız, bizim murabbilerimiz, bizim görevlilerimiz kendi dairelerinde cemaat üyelerinin önünde Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için sık sık zikrini yapmazlar. जिक्र नहीं करते, Yahut nasıl olması gerekliyse öyle yapmazlar. Yahut onların kendi örnekleri öyle olmazlar ki insan ona dikkat etsin insanlar. Hz. Mesih Aleyhisselam ve onun eshaplarının sık sık zikrini ederek bu konuda dahi Allah-u Teala'nın yardımı ve mucizelerinin örnekleri, hadiseleri ki Allah-u Teala onlara gösterdi. Şiddet ile tekrarlanmaz bunlar. Ve böyle bir yakin yaratılmaz ki Allah-u Teala kendi sıfatlarını belli bir zaman ve belli insanlar için bunları ayırmamıştır. Bugün dahi Allah-u Teala bu sıfatlarını gösterir. Sık sık bunu zikri olursa ve bu alaka kurmanın yolları eğer beyan edilirse Allah-u Teala'nın Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği किए गए वादों का जिक्र sözlerden bahsedilirse किया जाए अगर çocuklarda, gençlerde जवानों में bir soru olmaz ki Allah-u Teala bizim duamızı niye kabul etmedi? क्यों कबूल Allah-u Teala ile alakayı kuvvetlendirme gereklidir. Sonra duanın kabul edilişinin felsefesini dahi insan anlayabilir. Ve mucizeler dahi belli olur. नात ही जाहिर होते हैं, Kısacası bu konuyu açıklamak lazım. Bu zamanda, bu çağda Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek aşığı सादिक से जुड़कर अल्लाह ताला vasıtasıyla Allah-u Teala ile alaka kurmak mümkün. Yalnız mucizeler, सिर्फ निशानात alametler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zatı yahut onun çağına sınırlı değildi. Belli değildi. Şimdi dahi Allah-u Teala अब भी खुदा ताला kendi bütün kudretleriyle cilvesini gösterir. जलवा दिखाता है, Tecellisini gösterir. Onun için Allah-u Teala'ya yaklaşma ve kuvveti arzusu insanda olursa cemaatin büyük bir tabakası oluşabilir. पैदा हो सकता है। Ki günahtan गुनाह तो बहुत हद तक गुनाह को yok edecekler. हटा देगा, Günahı tam olarak गुनाह को उनको yok etmek zordur. मुश्किल काम है, Hiç kimse onu iddia edemez. दावा तो नहीं किया जा सकता, Ancak büyük bir बहुत हद तक e, गालिब आया जा सकता günaha üstün çıkılabilir bir derecede. है। ऐसे लोग Cemaatin birçok insanı öyle olacak ki günahdan üstün çıksınlar. गालिब आ जाए, Kısacası bunun için bizim murabbilerimiz ve amirler ve görevlilerin kendi dairelerinde ıslah etmelidirler. Ve şunu beyan ederek ıslah etmelidirler ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam ma Allah-u Teala तो अल्लाह ताला söylemiştir ने बताया है ki size tam olarak tabi olanlar Allah-u Teala'ya yaklaşanlar olacaklardır. Ve böyle insanların dualarını Allah-u Teala çoğunu kabul edecek. Allah-u Teala'nın lütfudur ki cemaat içinde कि जमात में öyle insanlar vardır ve bana da yazarlar. और मुझे लिखते भी रहते हैं
bazı olaylar बाज़ वाक़यात ben değişik zamanlarda beyan ediyorum. होता रहता है, मैं बयान भी करते रहता हूँ ऐसे लोगों Kısacası öyle olaylar vardır के हैं ki kopya जो नकल की etmeyi teşvik ederler. İnsan, bizde olmalıdır da. होनी चाहिए। Eğer kopya edeceksek bu gibi olayları dinleyerek kendi üzerimizde de bunları, bu durumu uygulamaya çalışmalıyız. O durum yaratmaya çalışmalıyız ki Allah ile alakamız kurulsun. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde der ki dünyada ne kadar kavim varsa hiçbir kavim öyle Allah-u Teala'yı bulmamıştır ki ona cevap versin जो जवाब देता है ve duayı kabul eden olsun. Bir Hristiyan diyebilir mi ईसाई ki ben Yesu'yu Allah kabul ettim. मानना है O benim duamı kabul eder ve cevap verir bana. Asla hayır. हरगिज़ नहीं। Konuşan Allah yalnız birdir. O da İslam'ın Rabbisidir. O Kur'an bunu ileri sürmüştür. O demiştir ki ud'uni astajib lekum. उन्हीं Siz beni çağırın. Ben size cevap vereceğim. मैं तुमको जवाब दूंगा Ve bu gerçektir. और ये बिल्कुल सच्ची बात है। Birisi olsun ki tam iyi bir niyetle ve kalp temizliğiyle भाई एक कल्ब के साथ ये चीज है। फरमाया जो एक अरसे तक सच्ची नीयत ve kalp temizliğiyle Allah-u Teala'ya inansın, ईमान लाता mücadele etsin वो मुजाहिद ve dua etmeye devam etsin. Sonunda onun dualarının cevabı mutlaka kendisine verilecek. İşte bu konuları cemaatin önüne konmalı. तो यकीन Eğer böyle konulursa, bu konular beyan edilirse cemaatin önüne, o zaman bunda bir kuvvet oluşacak ve cemaatin büyük bir kısmının iradi kuvveti öyle kuvvetlenecek ki ऐसी मजबूत हो सकती है onlar binlerce günaha üstün çıkabilirler ve onlardan tam olarak korunabilirler. Ve Allah-u Teala ile öyle bir alakaları kurulur ki hiçbir zaman sarsılmaz. डामाडोल होने वाला नहीं। Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi buydu. İnsanları günahlardan korumak ve Allah ile öyle bir alaka kurmak ki ताल्लुक पैदा हो जाए, Allah-u Teala'nın rızası her şeyden daha üstün tutulsun. मुकदम हो जाए। इबादत से İnsanlar ibadetten uzak duracaklarına या फर्ज समझ yahut görev siyarak alal acele onu eda etmeye çalışacaklarına उतारने के बजाय bir zevk ile eda etsinler ibadeti. Ben şimdi birkaç örnek ileri sürüyorum önünüze. Ahmedi cemaati ne fiili değişiklik yarattı insanlarda. Bizim müballik Kırgızistan yazdı. Bir Ömer adlı bir Ahmedi 10 Haziran 2002 günü biat etmişti. 58 yaşındaydı. 58% की उम्र Doğuştan itibaren Müslüman idi fakat komünizm düşüncesine sahibiydi. Cemaate girdi ve dedi ki इन अल्फाज में किया ben cemaat için biat için mektup yazdığım zaman benim hayatımın bir hatırlanacak bir günüdür. और मैं उस दिन Sanki yeniden doğdum. Onun temel bir sebebi şudur ki ondan önce ben इससे कबल bütün dini cemaatlere gittim fakat benim hayatımda मेरी जिंदगी में bir değişiklik oluşamadı. न हो सका। Ama biat ettikten sonra benim hayatımda tam manevi bir inkılap yaratıldı. इनकलाब बर्पा हो गया। Biattan önce ben namaz benim için ecnebi idi. Fakat şimdi öyle bir durumdur ki Allah-u Teala'nın lütfuyla 5 vakit namaz benim hayatımın lazimi bir cüzü haline gelmiştir ve teheccüd için kalkmak, onu kaçırmak benim için zordur. Şimdi benim kalbim bu yakin ile doludur ki insan bir doğruluğu ararsa o kendi menziline ulaşır mutlaka ve o menzile ulaşarak onun gerçek manevi olarak terbiye edilir ve ilerler उसे तरक्की नसीब होती है। ve bu zaman aslında onun kalp tesellisinin zamanı olur. İşte bu inkılaplardan insanlarda oluşmuştur bunlar. Doğmuştur. Yeni gelenlerde. नए आने वालों में Sonra bizim başka bir Afrikalı bir müballik bizi yazıyor. कहते हैं कि इदरीसी साहब Birisi तैनात हैं subaydır. बैत की
2013 senesinde cemaate girmiştir. के बारे में बयान करते हैं। मेरी पैदाइश Ve diyor ki ben bayram günü doğdum. Benim müşrik babam मेरे मुशरिक बाप ने dedi ki दाई से कहा कि इसका मुसलमानों का नाम रखो, वहाँ Müslümanların ismi ver ona. का नाम रख देते हैं या उन Bazı belli özelliklerden dolayı isim verilir. Ben bayram günü doğdum. Babam müşrik idi. बाप तो मेरा मुशरिक था, Fakat Müslümanların bayramı vardı. मुसलमानों की ईद Dedi ki buna Müslümanların इसका नाम मुसलमान Müslüman yapmalıyız bunu. Çünkü bu bayram günü doğmuştur. ये ईद के दिन का Çocukluğumda ben bir müddet camilere gittim. मस्जिदों का रुख Fakat bir gün cuma namazından geri geliyordum. के बाद वापस Yaralandım orada. तो चोट लगी। Bu düşünceyle ki Allah-u Teala'nın ibadetinden sonra ben sendeledim ve yaralandım. Bu düşünce aklıma geldi. ये ख्याल आया कि इबादत के Niye yaralandım? Niye düştüm ben? Bu düşünceyle ibadetten sonra eğer yaralandıysam ibadet etmenin faydası ne? Ben İslamiyet'i terk ettim ve Hristiyan oldum. Ve bazen bir kilise, bazen ikinci kiliseye giderdim. Ve Hristiyanlıkta dahi ben yerimi değiştirirdim. Sonra meseleler çoğaldı. Karımla da kavga ettim. Daima ben huzursuz kalırdım. Annem, babam उन्होंने कहते हैं हमारे bu meseleleri halletmeye çalıştılar. Birçok defa toplantı yaptık. पंचायतें Islah etmeye çalıştılar fakat faydasını göremedik. बेकार बेफायदा। Bu durumda इन हालात में cemaatin bir dai ilallah kendisiyle görüştü, karşılaştı. Benim durumumu öğrendi. मेरे हालात का इल्म हुआ, Dedi ki sen bütün tedavilere başvurdun. Müslüman oldun, Hristiyan oldun, meseleler yine çoğaldı. मसाइल हल नहीं हुए, Ev bakımından dahi ıslah edilmeye çalışıldı. Hiçbir faydasını göremedin. Şimdi ben sana bir yol göstereyim. मैं बताता Bunu dene. हूँ, ये नुस्खा आजमाओ। Ve bak bunun neticesi nedir? O da şudur ki dua et. कि दुआ Çünkü bizim dinimizin doğruluğunun alameti şudur ki ona inananların duaları kabul edilir. Sen dahi kendin için dua et. तुम भी अपने Ben de senin için dua edeceğim. और मैं भी तुम्हारे लिए दुआ करूँ। Allah-u Teala senin ve senin karın arasında bir barış sağlasın, doğdursun. Ve bu böyle olursa sen de halis olarak dua etmelisin. Ben dahi sana dua edeceğim. भी तुम्हारे लिए दुआ करूँ। Çünkü ben diyorum onun için मैं ये कह रहा हूँ इसलिए अगर eğer bu doğru olursa, सही हो जाएगी जब senin meselelerin hal olursa o zaman unutma. Bizim imamımızın doğruluğunun bir alameti olacak. İşte birkaç gün dua etti. Diyor ki bu duaların neticesinde दुआओं के नतीजे में onun bütün meseleleri halloldu. सारे मसाइल Ve karımla da ben anlaştım. कहते हैं कि यही Asıl İslam yolu budur ki burada Allah insana nasip olur ve duaları kabul olur. Bu bütün bu Mesih Maud Aleyhisselam zamanın imamının doğruluğunun kanıtıdır ve kendisine inanmakta necat vardır. Şimdi Ahmedidir bu zat. Bu Ahmediler için bir örnektir सबक है। ki eski Ahmedi ailelerine intisap ederler. Fakat evlerinde huzursuzluklar vardır. Ve huzursuzluklarla doludur. Bu örnekler benim önüme çıkar. कामत बीवी Koca karı kocanın hakkını vermezler. İmanda ne kuvvetlendirerek ameli ıslah etmeye çalışın. Allah-u Teala'nın önüne eğilin. O zaman bu meseleler kendiliğinden hallolur. Herkes bunu denemelidir bu yolu. Kendi bencilliğini unutarak. अपने दिलों में जो पहले Kalbinizde bir düşünce vardır. Bu böyle dedi ve ben böyle dedim. और मैंने ये Böyle demeliyim, o böyle diyecek ve ben böyle diyeceğim. Bunu unutarak haliseten Allah-u Teala'dan yardım dilenmeli. O zaman Allah-u Teala gerçek doğru yolu gösterir. Sonra Allah-u Teala'nın yardımının इदात के निशानात Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın मुस्लिम vasıtasıyla bize bu zamanda dahi Allah-u Teala onları göstermektedir. O konuda dahi size beyan edeyim. Tichiman Gana'daki bir misyoner, muballik vardır, murabbi.
Kora Bura. Kora. पूरा Onun köyüdür. Köyünün ismidir. गाँव है. Orada yeni bir nev mübayi benim yanıma geldi ve dedi ki bugün tarla sürme zamanıdır. Gayrı dostum putların önüne çıkmamı ve ona para vermemi söylemiştir ki onun bereketiyle उनकी बरकत से मेरी benim tarlalarım güzel netice tahıl versin ve güzel meyve alalım. Muallim yazıyor. Ben ona dedim ki लिखते हैं कि जब मैंने उसे कहा bu putlardan uzak dur उन बुतों से ve babanı da uzak tut. वालिद को भी बाज रखो. İstihare duasını öğrettim ona. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi tahıl zamanı geldi. Onun tahılı güzel oldu ve daha güzel meyve aldı. Babası müşrik idi. Ondan daha fazla इसके वालिद ने ये tahıl aldı. Babası bunu gördü ve dedi ki benim oğlumun Allah'ı doğrudur. Sonra putları ateşe verdi. सारे जला दिए. İşte bu imanın kuvvetidir ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmakla gayri Ahmedilerde de dahi bu doğmaktadır. Sonra bizim muballiğimiz vardır Kenya'da. केनिया एल्डोरेट के Orada muhalif olan वहाँ मुखालफे हैं. birisi caminin de büro vardı. उनका जो दफ्तर था वहाँ उसने Araya girerek होकर aslında orada असल में तो वो iş yapıyordu. और वहाँ उसका आना जाना था. Sonra kırgınlık oldu. Onu işten çıkarıldı. Araya girdi वो दाखिल होकर ve çatıdan उसमें वो दवाई ilaç koydu. वो ड्रग Yasak olan नशा होता esrar filan koydu. और Ve polise haber verdi. पुलिस को रिपोर्ट Burada Ahmedi Murabbi vardır. हिंदी में लग रहता है. Ve İslamiyet'in tebliği bir bahanedir. Aslında bu ilaçları satar. ड्रग का कारोबार करता है. Esrarı satar. Polis geldi ve onun söylediği yerde बताई हुई जगह पर çatıdan oradan esrar bulundu. दवाई हासिल हो गई. Polise her şey anlatıldı. Bir muhalif yaramazlık yapmıştır. Fakat polis bir söz dinlemedi. Dedi ki biz mutlaka işlem yapacağız. Bizim misyonerimizi merkeze götürdüler ve orada kapattılar. Mahkemeye çıkarıldı. Hakim जज ने तारीख दे दी. başka bir gün verdi. Bana dahi söylediler, haber verdiler. Ben dua ettim. दुआ का जवाब दिया. Sonra tekrar mahkemeye çıktı. दोबारा पेशी हुई. Diyor ki ben mahkemeye gittiğim zaman जाता था hakimin önüne के सामने पेश होता था. hakim बड़े dikkatli bir şekilde bana bakardı देखता था और उसके बाद ve otur derdi जेंटलमैन सिट डाउन कह के तो मुझे बिठा देता था. ve avukatlara başka bir gün verirdi. Ben bir gün तो कहते हैं एक दिन mahkemeye gitmeden 2 gün önce sabah namazından sonra ben dua ettim. Kur'an-ı Kerim'i okudum. Kalbime doğdu. Kur'an'dan bir fal çıkarmak lazım. Dedim ki Kur'an'ı açayım. Hangi kelime bakarsam orada bir mesaj olacak. Baktığım zaman şu ayet önüme çıktı. Ya naru kuni bardam ve selaman ala İbrahim. Bundan ben teselli buldum. इससे दिल को तसल्ली हुई Mesaj güzeldir. कि पैगाम तो अच्छा है. Belli bir müddet sonra ben posta almaya gittim. Orada benim mektubum dahi vardı. खत उनको आया हुआ था. Orada yazılıydı. लिखा हुआ Benim mektubum vardı. Allah-u Teala seni korusun ve münafıkları başarısız etsin ve cemaati her beladan korusun. Ve daha ilerlemez cemaate versin. Bunu okuyunca kalbime yerleşti ki Allah-u Teala şimdi mutlaka lütfedecek. Ve birkaç arkadaşa dahi bu müjde verdim. Allah-u Teala lütfedendir. Ben mahkemeye gittiğim zaman हाजिर हुआ. hakim bana sandalyede otur dedi.
ve bana dedi ki sen serbestsin, git ve işini yap. Senin aleyhinde bir dava yoktur. Demek ki eğer iman kuvvetli olursa Allah-u Teala'nın kuvvetine insan inanır. Ve insan yalnız ve yalnız Allah-u Teala'nın laya doğru bakar. Ve Allah-u Teala mucizeleri gösterir. Bu sözlerdir. Bunlar kendi imanını kuvvetlendirirler. Ameli durumunu dahi kuvvetlendirirler. Doğru tutarlar. Diğer insanların imanını dahi kuvvetlendirirler. İşte budur. Bunu elde etmeye çalışmalıyız. İkinci şey ameli ıslah için daha önce zikredilen bilgisel kuvvettir. Yahut ilmin oluşudur. Bu konuda tekrar söyleyeyim. Daha önce zikri geçmiştir. Genellikle anlaşılır ki bazı günahlar büyüktür ve bazı günahlar küçük olur. Bu bir hatadır. Bunun neticesi şu olur ki insan küçük günah zanneder bazı günahları. Onlar onun zihni üzerinde zihnine yerleşirler. Bu günah değildir, küçük bir şeydir der. Öyle küçük bir günahtır ki bunun hakkında fazla soru sorulmayacak insan der. Geçen hutbelerde birkaç hutbe önce ben dikkatinizi çekmiştim ki ilticacılar buraya gelince yalan söylerler. Kendi ilticanı kabul ettirmek için yalan söylerler. Aslında Allah katında onlar kendi iddialarını zaafa düşürürler. Cemaatin şöhretini dahi lekelendirirler. Adamın birisi bana yazdı. Hutbeden sonra buradan avukatın önüne gitti ve o da Ahmedidir. O da hutbe dinliyordu. Cemaat hizmetinde dahi vardır. Avukat ilticada bulunanlara yalan olarak bazı şeyler yazdı. Bunu da mutlaka koymalıyız araya. Halbuki onun gerçek ile zerre kadar alakası yoktu. Ve dedi ki bu olmadan senin iddian kabul olmaz. İltican. Onun için bu yalan söylemek gereklidir. Halbuki ben daha önce de söylediydim. Hiçbir yalan söylememelisiniz hiçbir şekilde ve Ahmedileri zulümler o kadar fazladır, açıktır ve dünya dahi onu bilir ki onun için hiçbir avukatın yalan söylemesine gerek kalmaz. Onun için murabbiler ve görevliler dahi sık sık yalandan uzak durmaya nasihat etmelidirler cemaate ve hatırlatmalıdırlar ki hiçbir günah büyük yahut küçük değildir. Günah günahtır ve biz ondan uzak durmalıyız. Her yalan yalandır ve o yalanın şirkinden uzak durmalıyız. Eğer Allah ile bizim alakamız kuvvetliyse o zaman aldırış etmemeliyiz. Mucizeler olacak ve insan onları görür. Ancak nasihat edenlerin dahi şunu hatırda bulunmaları lazım. Onların kendi durumları dahi öyle güzel yüksek olsun ki orada irade kuvvetlerini güzel bir şekilde göstersinler. Ve ameli olarak dahi onların amelleri ve bilgisi birbirine uygun olsun. Öyle bir zümrede olmasınlar ki onlar söyledikleri başka ve yaptıkları başka olur. Onlardan olmasınlar. Kısacası cemaate sık sık derslerde imanlarını kuvvetlendirmek için, ameli ıslahı düzeltmek için, bilgisizlikleri gidermek için dikkatlerini çekmemiz lazım cemaat üyelerinin. Eğer her birimiz kendi dairemizde çabaya girelim, işi yapalım, o zaman bir değişiklik görmek mümkün olur. Bu çağda ki bilgi adı altında
değişik kötülükler dahi çocuklara anlatılır okullarda. Bizim nizamımız daha ilerleyerek çocuklara ve gençlere gerçeği anlatmamız lazım. Anne babalar kendi durumlarını göz önünde bulundurarak öyle bir bilginin zararını bilsinler ki çocuklara bilgi adı altında çocuklara verilir o günah. Çocuklar dahi onu bilirler. Bilmelidirler ki kendilerini de korusunlar ve çocuklarını dahi koruyabilsinler. Burada çok küçük yaşta gerekli olmayan sözler çocuklara anlatılır. Ve delil şu olur ki iyi ve kötüyü anlasın bu çocuk. Aslında doğru ve kötüyü anlamaz çocuklarının çoğunun zihninde çocukluğundan beri yanlış düşünce sahibi olurlar. Ki onların önünde onların anne babalarının örnekleri ve çoğunun çevrenin örnekleri, kötü örnekleri daha fazla olur ve iyi örnekler az olur. Onun için murabbiler, görevliler, yan kuruluşların görevlileri, anne babalar hep birlikte müştereken ortaklaşa çaba sarf etmelidirler ki gerçek bilgi vermeye çalışsınlar. Biz okula mani olamayız. Ancak pislik ve hayasızlık arasında fark anlatarak çocuklara kendi ameli örneğimizi göstererek çevrenin pis etkisinden koruyabiliriz. Allah-u Teala onu bize en güzel bir şekilde görevimizi yapmamızı bize nasip etsin. Amin. Namazdan sonra ben 2 cenazeyi kıldıracağım. Gayb cenazesi. Birisi Nawab Bibi Mangat Uçça Hafızabad'ta yaşıyordu. Guyana Muballi'nin annesiydi. Ehsanullah Mangat'ın annesi. 19 Ocak 2014 senesinde vefat etti. Acıyavala Şehipura'dan idi ve anne tarafından Hafızabad'dan idiler. Nasruddin Mangat'ın Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabinin evladından idi. Misafirperver, çok ihlas sahibi bir kadındı. Ahmediler ve gayri Ahmediler kendisine saygı gösterirler. Murabbillere çok şefkat gösterirdi. Hilafeti çok sever. Pencapça nazımları ezberlemişti hilafet hakkında. Kendisi de yapmıştı ve okurdu. 3 çocuk ve 3 kız bırakmıştır. Ehsanullah Mangat murabbidir. Bugünlerde Guyana, Güney Amerika'da görev başındadır. Ve ülke dışında oluşundan dolayı annesinin cenazesine katılamamıştır. Allah-u Teala kendisine sabır ve hafıza versin. Ve merhumenin derecelerini yükseltsin. 2. cenaze Şeyh Abdurreşid Sharma, Shikarpur, Sindh. 16 Ocak günü vefat etti. 90 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Şeyh Abdurrahim Sharma sahabi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın oğluydu. Mevlevi Abdülkerim Sharma buradaydı. Onun kardeşiydi. Allah-u Teala'nın lütfuyla Shikarpur Sindh'de cemaate hizmet etti uzun zaman. Pakistan kurulmadan önce Kadiyan'da Hazreti Mirza Şerif Ahmed'in fabrikasında çalıştı ihlas ile. Pakistan kurulduktan sonra Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'ın hizmet etti. Onun hizmetçisi olarak görev yaptı. O zaman burada iş yoktu Pakistan'da. Benim babam Sahibzada Mirza Mansur Ahmed ona dedi ki Shikarpur'a git. Oraya gitti ve orada bir ev buldu. Sonra oraya gidince Ahmedileri arayarak bir cemaat oluşturdu. Daha önce kendisi sadır oldu. Ve bir cami dahi yaptı. Bir fabrika sahibi oldu. Hazreti Müslim Maud kendisine 4 ilin Sakar, Shikarpur, Jackpabad
ve onun amiri yaptı. Karısı vefat etti. Ondan sonra 30 sene dul kaldı. Bu arada 1995 senesinde Şeyh Muzaffer Ahmed Sharma da şehit edildi. Sonra 1997 yaşında Mübarek Ahmed Sharma dahi şehit edildi. Fakat kendisi asla sarsılmadı. Daima Allah-u Teala'ya şükür eder. Çok cesur insandı, korkmaz. Bir defa muhalifler yürüyüş yaparak onun fabrikasına saldırdılar. Tek başına dışarı çıktı. Polis vardı, görüyordu. Mollaya iyi yakaladı. Ve bunu görünce bütün insanlar kaçtılar oradan. Polisler de ihanet içindeydiler. Sen nasıl bütün insanları buradan kovdun? Ondan sonra İslamabad'a gitti. Hilafeti çok sever. Mal fedakarlığında daima ön saflarda bulunurdu. Çanda daima verirdi. Pakistan'ın birçok caminin yapılışında mal fedakarlığında bulunmuştur. Musi idi. Ve bütün yılın hesabını yıl başında verirdi. Bıraktığı çocuklarda 5 erkek ve 5 kız vardır. Bir kızı Nijerya'da vakfı Doktor Malik Muzaffer Ahmed, kendisi de doktordur. İkisi doktor, hayatını vakfetmiş, vakfe zindagi. Doktor Laika ve kocası görev yapıyorlar Nijerya'da. Aynı şekilde onun torunu Seyyid Mübarek Sharma Murabbi şimdi Pakistan'da Sadr Meclis Hudamul Ahmediye olarak görev yapmaktadır. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun evladına, nesline en güzel bir şekilde kendi büyüklerinin örneklerini tabi olmaları nasip etsin ve bu güzel işlerini devam ettirmek nasip etsin onlara. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.